Diyos maray na aga mga tugang. Mapuuna po kita kang nobina to Saint Anthony of Padua. Malod po. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Almighty and merciful God, Thou hast granted to Thy beloved servant Saint Anthony the privilege that his devotees may find their lost things. I thank Thee for these many favors Thou hast conceded to this glorious saint, and I supplicate Thee through his intercession to grant to my soul an efficacious and heavenly light, so as to refrain from inordinary appetites, that I may not lose the valuable gift of Thy grace, and if unfortunately I lose it, I may soon find it again. Concluding prayer. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers, miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Here mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Oratio Imperata, pamibi, laban sa bagyo as siniba pang mga kalamidad, amang makakaman, iniitaas miyan sa mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga lasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumukan sa mga pangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, day minasabutan asin nautoban sa imong kabutan, na tamanon ang kinaban, ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mga masalang gibo, asin ngunyan, namamatayan minaan padosang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang manatural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamumoto na ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong makasaalan, ilikay mo kami, ansa mo mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao, antabayan mo kaming magtalubo na maging maresponsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mang matinabang na para surog kan kapang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sangaran ka na maasin kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po.
Daliwat Diyos Marina aga mga tugang, ngunyan po Martes sa ikalimang simana Pasko. Isabay man po niya to sa satong pagpamibi ang mga minasunod na mas intentions. Thanksgiving for the celebration of life of Giselle Solier, offered by Soler family. For special intention for good spiritual, physical health and safety of my family, offered by Rosie B. Asopardo Cantara and family. Para sa kapahingaloan kan mga kalag, para sa death anniversary ni Leona, offered by Teresita Tan Clemente, para sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, for the death anniversary of Pamela Ashley, dulot ni Malu and Roy Arimado, for the soul of Teresa, from Zuniga family, for the soul of Araceli, from Fernandez family, for Eleanor, from Campillos family, for Jane from Tess Sanyosa.
Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Dakulang biyayang pangako niya sa ngaran ng Ama, sin Ganaki, sin gan Espiritu Santo. Amen. An grasya na Jesucristo ang kagurang nanta, an pagkamot kan Diyos, asin ang pagisumaro kan Espiritu Santo, mapasendo ka boss. Asin sa imong espiritu. Maraynaga sa indo ka boss mga tugang. Marinaaga man po, Padre. Ako unta an sa tuyang mga kasalan, nganing magkaniwag itang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay ka mga nagsusulsol, kagurang nan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika nagtutukaw sa to ka nama sa pagsurog sa mo, kagurang nan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong manggasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagbabago sa mo sa pagkabuhay liwat ni Kristo, pasiring sa buhay na daing kasagkoran, tauan sa imong banwaan, an kapusugan in pagtubod asin paglaom, tanganing day kami magduwa-duwa kan mga dapat uutubon. Nahuli kay ini, naaraman mi, an mga panuga na ikaan ginikanan. Huli kay Jesucristo, kagurang nanyamo, sa imong aki na kay bamong nabubuhay as sinagahade, kasaro ka ng Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matugaw po. Asin hinanyagon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Nag-abot ang nagkapirang mga Hudiyo hali sa Antioquia, asin Iconio, asin nabirik ninda ang mga tawo laban sa mga apostol. Ginarapo ninda si Pablo, asin ginuyod sa luwas kan banwa, sa paghuna nagadana. Alagad kan siya napalibutan kan mga disipulos, nagbangon asin nagbalik sa banwa. Pagsunod na aldaw, si Pablo kaiba si Bernabe nagpaderbe. Pakatapos na ikarokyaw ang marahay na bareta sa banwang idto, nagkaigwa nindakol na mga disipulos. Nagbalik sinda sa Listra, Iconio asin Antioquia. Pinakusog ninda ang buot kan mga disipulos, asin sinadol na magdanay sa pagtubod. Olay ninda, kaipuhan na kita magtios nindakol na kasakitan, bago makalaog sa kahadean nin Diyos. Sa lambang simbahan, nagbugtak sindanin mga namamahala, dangan pakapamibi asin pakaayono, idinusay sinda sa kagurangnan na sa indang tinubod. Nag-agi sinda sa Pisidia, asin nakaabot sa Panfilia. Nagrokyaw kan marahay na bareta sa Perga, nagbaba sa Atalia, asin duman nagsakay pa Antioquia. Digdi sinda kaidto ipinaniwala sa pangataman ni Diyos para sa misyon na sa indang nautob. Pag-abot sa Antioquia, tinipon ninda ang mga paratubod, inusip ang gabos na ginibon nin Diyos huli sa inda. Asin kung paano binuksan ang pintuan nin pagtubod sa mga pagano. Nahaloy sinda duman sa kaibahan kan mga disipulos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang mga katuod mo naguusip kan sa imong kamurawayan kagurangnan.
An mga katuod mo, nag-uusip kan sa imong kamarawayan kagurangnan. Ang gabos mong linalang, magpasalamat sa imo kagurangnan. Asin ang gabos na banal, mag-omaw sa imo. Ibareta ninda ang kamurawayan nin sa imong kahadean, asin ipahayag ang sa imong kapangyarihan. An mga katuod mo, nag-uusip kan sa imong kamarawayan kagurangnan. Ipahayag sa mga tawo ang sa imong kapangyarihan, asin ang kamurawayan nin sa imong kahadean, ang sa imong pagkahade sa gabos na kapag-arakian. An mga katuod mo, nag-uusip kan sa imong kamarawayan kagurangnan. Ang sa kunguso mag-omaw sa kagurangnan, asin ang gabos na linalang mag-omaw kan sa iyang ngaran, ngunyan asin sagkod paman. An mga katuod mo, nag-uusip kan sa imong kamarawayan kagurangnan. Matindog na po ang gabos. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, paglukiyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Juan. kamarawayan sa imong kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, katuninongan, iwinawalat ko sa Indo. An sa kong katuninongan, itinato ko sa Indo. Itinatao ko sa Indo bakong siring kan pagtao kan kinaban. Day ka mo mahandal, day matakot. Nadawog din do ang sinabi ko na ako mahali asin mabalik giraray. Kun kamo namumuot sa ko, puta na ipinagugmanin do na ako maduman sa Ama. Ulitan Ama, mas dakula sa ko. Ini sinasabi ko sa Indo bago mangyari. Tanganin kun mangyari, magtubod kamo. Day ng panahon na ako magtaram sa Indo nin halawig. Ulitan prinsipe kining kinaban nagdadangadang na. Siya dain ng kapangyarihan sa ko, alaga dapat na maaraman nin kinaban na ako namumuot sa Ama, asin inutob ko ani tinugon niya sa ko. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sigiraray maray na agas sa kabos mga tugang. Nadawog niya to sa erot na pagbasa hali man giraray sa mga gibo o mga gawi kan mga apostoles. Ining pagpapadagos kan pagmisyon ni San Pablo asin man ni Bernabe sa pagproklama kan marahay na bareta. Maski na ngani sa tahaw kan sa idang kadakol-dakol na sana, halos ural daw may nadadagog kita na pagbalo. Halos ural daw nadadagog niyato kung ano ang mga trials, mga challenges na sa indang kinakahampang sa pagproklama sa nakan marhay na bareta. Pero despite ngani kaining mga kadipisilan na sa indang nahahampang, padagos pa man giraray sinda sa pagministro digdi sa mga tawo, digdi sa lugar kang Listra. And nadawog niya itong niya na aga na ginarapo si Pablo asin man ining si Bernabe asin nakaluwas duman sa banwaan, sinundan sinda kan mga disipulos asin huna gadana. Pero sa mga pagiling kan mga disipulos sa inda, baray ngani buhay pa. Sa satuyang ebanghelyo, pinag-reassure ni Hesu Kristo sa iyang mga disipulos. Pinagsabihan na di ka mo matakot. Ninhuli nga'y tayaon ako permis sa indo, gigiyahan, asin mo protektaran ka mo sa indong pagbaklay. Ining mga tataramo na ini sinabi kan sa tuyang kagurangnan, kan sinda, nagkakaigwa kay itong inaapod niya, itong huring pamanggi. Asin,
nagdadanay ini, bako sa nakaitong panahon hanggang duman sa panahon kan mga apostoles, asin ngunyan hanggang sa ngunyan na panahon. Ining pagkasabay kan duwang babasahon na ini nagsasabi sa tuya na sa satuyang pag-dispense kan satuyang obligasyon bilang mga Kristiyano, lalong-lalo na sa tuya na pagpapahayag kan marahay na bareta sa pagikan sa tuyang pagtaram, sa pagikan sa tuyang mga gibo, magkakaigot at magkakaigwanin mga oportunidad na kita papasakitan, na kita day masasabutan, nakikita kukondenaron, kita i-judge kan mga tao. Pero sila sabihan kita kan sa tuyang kagurangnan, day matakot. Tinawan ko ka muning katuninongan, bako siring sa pagtauning katuninongan kan kinakban. Tama paano minataonin katuninongan an kinakban? Kita baga ngunyan pag sinabing hahandal ngaya ako, na stress ngaya ako, pag hinapotbuan sa rong tawo o sa imong barkada, ano yung gigibuhon ko tanganing magkaigwa ko ning katuninongan? Usually ang sabihon kan sa imo, dumuman ka sa ibang lugar, magtaga-enjoy ka, magbakasyon. Usually, ang suggestion sa tuya, palitan mo sa imong sirkumstansya. Palitan mo sa imong disposisyon, tangani sana na magkaigwa ka ning katuninongan. Pero ang katuninongan na itinatao kan sa tuyang kagurangnan, nag-uugat sa relasyon niya to sa iya. As in, pag nakaugat sa relasyon niya to sa iya, data naman kay puhan magsalida kan sa tuyang sirkumstansya. Ninhulit ang mahal na Diyos, danay na nagaantabay sa satuya. Ang katuninongan na sa iyang pinagtatao, iyo ang sa tuyang reconciliation sa iya. Ining pakikisumaro sa satuyang mahal na Diyos, asin pagpapatawad sa satuya. Asin ang siring na katuninongan, day mahahali, nagdadanay, nag-eerok sa satuya. Hagado niya to sa Santa Misang ini na lugod, makamtan niya to ang siring na katuninongan. Tanganing sa satuyang pamuhay-buhay urwal daw, padagos kita, siring digdi kay San Pablo asin kay San Bernabe, padagos asin magdanay man kita sa pagproklama kan marahay na bareta sa satuyang mga tataramon asin mga gibo. Amen. Magpamibi ko mga tugang tanganingan sako, asinan sa idong atang, makumalugod kang Diyos amang makakamhan. Ako malugod kang kagurangnan an atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Namimibi kami kagurangnan, akuon mo ang mga atang kanag-uugmang simbahan. Asin sa iya na sa imong tinauan kan dahilanin siring kadakulang kaugmahan, warasan mo kan bunga ninding sagkod na kagayagayahan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat
matano sa sinakakaligtas, na ikakagurang na ni pagrukiyaw sa gabos na panahon, at ang ngani mas mamuraway na harubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, dinulot na sakripisyo. Huli ta sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na sinisikwal binabago, asinan karahayan kan buhay ibinabalik sa muki Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmahan gabos sa bilog na kinaban, patinganian mga lagito na virtudes, asinan mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga panokan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. kagurangnan ikan ang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kabi pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ng tinapay asin magpasalamat binakini, asin itinaos sa iyang mga disipulos na sabi, magako ka mugabos asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ka mugabos, asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tirapay nin buhay, asin kalis tin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan akwasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaituba na kapagaygay sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanakonan kan mga panahon. Amen. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon na sinipinatuod kang Diyos no nakawalian na ngahas kitang magsabi. Amanyamo, dayaw sa langit, Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagaan siring sa langit, an sa mong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muya ang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa margabos. Sa imong pagkaherak,
magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan mogmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ni kaya nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni widawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan ni tinataw ko sa indo, hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay as sinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita kan tanda din katuninongan. Peace be with you po. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaaban, taawi kami nin katuninongan. Mga tugang uyan, Kordero kan Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mabibi kita. Kagurangnan na mimibi kami, kaugaying hilinga, an sa imong banwaan, sinang pinagkanigo mong mabago kan mga danay na misteryo,
Warasan mo magkamit kan pagkabuhay liwat, kanday matunaw na laman na papamurawayon. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, na Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. We thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triune one God. You gifted us with Saint Anthony to be your instrument of peace. Saint Anthony of Padua, we implore. Oh, teach us how to live the gospel way of life, the chosen by the Lord to lead us all to the path of life in simplicity, humility, and joy. To the path of life in simplicity, humility, and perfect joy. Good morning po.